Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. ДӀаболабелларий вай болх ваха? Мел гӀа яьлла вайн? 5:51. Аха. Тахана чӀогӀа. Тахана чӀогӀа деза де дая, долгожданный. Сан походе цӀанза вона вац. Цхьа погодик ца хьош. Цхьа подготовка. Подготовка йоцуш, а. Мича доьлху зав, дӀадоьлхуш ду да ма. Ну, мича до, масайтта йиъш маршрут. Короче, Эшкберч, Кей-Мехк, Мизар-Корт, Дахкил, короче. Хи ма ерчик. Цига масса нах палхала, хаваж йолча козме хьадогу ду. Да, иншалла. Вай, аккха хьакхаьчча, оцу дозан тӀе а шуьйш хьай ю. Вай ният муха ду, погода кхин гал ца йолахь, и до Эшкберч долу ният ду. Там дика меца погода яца, кхин тӀе ца телха. Иштта а дан, эццахь машенаш схьахӀиттайна, хьал тӀе девлла, иштта чу а диссина, иштта цу боло а девлла, иштта цу тӀе а ша тӀедогӀу ният ду-кх, иншалла. Тхо догӀуш, эккха сехьа девлла, дилан ло ду, меттигаш де. Иштта. Хаза ю тхан чӀогӀа. Малх баца. И догӀа малх кхетта. Иштта галанчаш ю догӀа. ДогӀа ганаш ха ю. Тхо ткъа рюкзакаш гиъ йохкам. Иштта хьалдагӀа дагахь ду-кх. Иштта хьалдагӀан. Иштта яш ву дисан, иштта болони. Схьа тӀедогӀу. Попытка номер 2 олу цунах, Ӏовси ма таьӀа аьлча, иза юкъа таханега да ма гӀо. Я ламброй тоба йохуш ю-кх. Тан жимел вай тоба. Цхьаболу кӀентий дезаш, балха, некъа а болуш. Бахкиш ца хила. Вай хӀинца хьалдевлла. ХӀун баьххье? Дукъ тӀе хьалдевлла. До Эшкберч ду. ХӀинца иштта а дахана, цу тӀе чу а дисан, ю цу бухалоне хьа а даьхкина. Иштта йихьаш, хьан тӀедовла ният ду. Яра, и догӀа дерг со гал ца ваьлла, Шарип. И цӀе, и зелёный дерг рододендрон хила дезаш ду-кх. Яра дош олуш шай ду рододендрон. Яра где-то августехь, цу хенахь хьал даьлла хуьлий, хьал даьллой ца хаза. ХӀинца августе ца хуьлу. Сентябре хуьлий? Не, кхин а хьалха хуьлу. Летом хуьлу аса. В конце июня. Да, да, иштта. В конце июня. Вай хьал даьхкира аса. Хьай хьалха даьккхина заз ду. Ду. Яра хӀинца даьккхина. ШозлагӀа заз доккхуш ду-кх жай. ШозлагӀа даьккхаш волуш ду-кх. ХӀара кхунна хьал даьллар лекхахь хуьлу. 2000 сов, 200, 2200, 2300 лекхахь хуьлу яра, малх ца кхета басий иза кхунна. ЧӀогӀа дика лоруш чай ду яра, пайдехь чай ду яра. Лам чу вохуш, топ лелаеш ма яц и. ТӀаккха хӀинца цхьа выход карина. Иштта сигнальна хӀума ю. Я шумовой хуьлу, сигнальна хуьлу. Саг вайча, ша мичахь дӀахаийта, и чай йохуш, нах ча кхийре, масала. ХӀинца хьажал хьагойту я. Муха еш ю. Иштта хьа а тетти. Юхарас чай йохуш хӀуьй. Мох юра. Вай матта хӀу хӀума хьоьсун хӀума. Иштта чу вашу ма кисса луш. Чай ду. Хьан чу вол ши, хьан чу вол. Пахсан кӀеда йолуш шуна. Мишта ду? Эдо лам тӀехь дара тхо. Цигара иштта чу диссина, ду чулоне хьалдевлла. ХӀора иштта хьайогӀуш цхьа чӀогӀа хаза лар ю. Борзан лар яц тилна оцун иштта хьала хьовса иза. Цига хьала дагахь ду тхо. ХӀей кӀентий, кху Ӏаламах марзо эча иштта Ӏахоьшан телефон тӀе йоккхуш Ӏаш ду-кх тхо. Иштта чуло хьалдоьлхуш ду тхо. Я цхьа ков аьлла цӀе тиллина ас кхунна. ХӀунда цӀе гина кхунна, наверное. Иштта бен дика хьал ца вала кхуза. Дов хьадаьхкина тхо. Дов буьххье чу а диссина, тӀехьа яра берзан ларбаьхна меттиг оха. Иштта хьалдоьлхуш ду тхо. Хьалха воьдуш Махьмуд ву. На дуьйладелла яра Махьмуд ловзар. ТӀулгаш тӀе ловна хьалха дилделла тхо уже. Жима хета тӀулгаш. Ура, восхождение, я Юля, ля. Я Юля, ла. Цхьа хаза аьркаш ю кхуза. ЧӀогӀа хаза аьрка ю. Цу тӀе хьалдоьгӀна ду тхо. Нагахь санна хан нийса догӀу ца догӀуш. Иштта чуьра хьалдевлла тхо. Иштта чуьра хьалйогӀуш ю и меттиг. Тхо иштта хьалдевлла. Тхуна тӀехь вогӀуш хуьлий? Основной ков и ду шуна. Цу ков чу хьалйоьцуш иштта хьала ма ву. ХьалавагӀачу вала, эш бешти. Хаза муха оцу подписчик хьо тӀехь валош вала тхуна. Чони хьала а вали. Новаха боьхуш шуна хьала ву. Тал дош тухта. ХӀара аьркаш кхузахь кхин дуккха хила кадоца. ХӀинца аьрк хьакхоьссича цхьа метр 20 сан гуьйжу юй, кхин йоккха яца. Йоккха хӀума бухо дӀаотта, и догӀу лекха бу тӀулг гойон. Цул а шозза кӀорг ю кхуза. Кху эшбечи. Иштта дукъа дакъа ду, иштта чудохуш. Иштта хьалдоьдуш ду. И догге хьагуш. ТӀойста ю. Малх къайлабаьлла. ХӀинца иштта хьал тӀеваьлла. Цу юкъахь хӀун ду хьажа веза. Вайн накъостий догӀучу хьалбохуш бу. ХӀума Ӏахайшина жима. Алхьамдулиллах. Кху буьхьа хьалкхийча со. Дукха яра со кхуза кхача кхаьчча. Дукха яра. О, наш ха дуьйна хьаьжча. ЧӀогӀа ца гойра. Аьрзунан кхелара, итар кхелара хьаьжча хьагуш бу. Жима тӀе марнаш яхкана. ХӀинца да ма отта хи дрон хьаьхкина дӀадоьлху тхо. Сих хӀу тӀе дрон хьаьхкина ца долахь. И марнаш хьа тӀейогӀа. Кху тӀе цхьа хӀума гуш дац. Иштта го баьккхина марнаш ю кхузахь. Хьинога. Ткъайста ю. Кху буьхьа аш хьалдовла. Кху метте ас Ӏийлан компас ю шуна. Кӏелпо мича дагайта. Я компасан сурт таккхалаш. Дрон хьаькам ца хеде. Тагара. Хьемана ша тӀеяхка. Тхо лел довла. Всё, и тӀулга къайла болуш бу. Цу агӀор марнаш ю, кху агӀор марнаш ю. Надила яр. О, чури. Разный кале. Эх. Уса, цхьа а шеко яц хьуна, аьшка бетташ буьххье тӀе вогӀу. Учитель ваши, тхан сигнал гой хьуна? Алло, ву учитель ваши, аьшка бетташ. КӀур гой хьуна, братан? КӀур гина ца Ӏаш, короче, вай хьа гошийна цу. Ма мотта кура ву айбича кварата, башламани бахьашка хьежна ву со. Цундела луш ву лакхене варда, лакхене дахара сийлалла го. Цундела луш ву лакхене варда, лакхене дахара сийлалла го. Ма мотта гӀийла ву валлича кварта, ламани Ӏаннаш чу хьежна ву со. Дахар ду вай иштта бух боцуш кӀорга, кӀоргено хьекъал я стаг кхача во. Со вина лаьмнашка нохчочо нанас, мокхаза суй буззан дог латийна. Амала сайниг ю сан лаьмнийн амал, лаьмнашка безам бу со гӀаттийна. Амала сайниг ю сан лаьмнийн амал, лаьмнашка безам бу со гӀаттийна. Лаьмнашка безам бу со гӀаттийна. Эчиг беш дохуш ло дукха. Ава. Шерип. Хьалдуьйла вай кху тӀе. Ава. Хьалдуьйла боккха. Алхьамдулиллах. Всё. Вайн ма хаьий диш ма дисарий вай хьал ца довлуш. Сохка хиларг. Ну, я меттиг вай, цу хенахь сохка йийцар. Хату о гяцала ма дахарий. Да, буьйсехь хиш хьалдар. Буьйсехь кхерс пацар вайга. Мухьаммад. Ма муха хета? Дела, чӀогӀа дика. Мухьаммад, Ӏели Хьанифи кху тӀе вала, хӀинца ца хилар, хилла хьуна. Цу хенахь. Хилла. Вай хьал ца довлу. Тан ва мо, цу хенахь ма кхиа вайца. Хьабаьхкина хьеший бар Казахстане. А, кхиа Казахстане, хьеший. Цаьрга маршалла ду кхуьй. Арби. Хашукъа. Хьайн дега маршалла ала вайгара. ТӀедогӀуш, лодолуш. ХьалдогӀуш малх бар, юха зарз хилар, дохк хилар. ХӀинца ло ду. Ло чӀогӀа ду, машалла. Иштта цигахь чу а диссина. Иштта чу гӀур ду тхо хӀинца. Меттиг хьалдолу, кхин уллоне. Иштта белахь, кхин кхуза меттиг мара чу хьаьжча. Иштта чу воьду. Йо, иштта тӀе чу вуз. Йо, тӀе чу ваиз. Иштта дийца ду вай. ЛаргӀа ву аьлла вайга, ларгӀа. Вай хьадаьхкинчу ларгӀа ву ду вай. ТӀулг шер ду шуна. Шер ду шуна, действительно, тӀе ког. ХӀинца, Ца ду къой аз вет. ХӀинца и хьал ду кху бухахь дерг. Хьал доьлхучунна хаза дара кхуза. Гонда дерг хьагора. ХӀинца хӀара кӀай дохк ду оцу хьагуш хӀума а дац. Иштта хьал доьлхуш дара цу товр. И ковнаш ду. Тхо юхадогӀуш ду, дохк долуш. Нанна цхьа хӀума гуш дац. Карти тӀе хьош примерно. Тхайн машен мичахь хьош. А доьлхуш ду-кх. Мурад, вай цел мо яр. Машен йолчу примерно плюс-минус хьалар долу. Хьалар долу-кх. Да, хьагуш ю машен. Хьа метр. Разница йоцуш, хьалар долу-кх. Гуш цхьа хӀума доцуш, ба, Гуш хӀума доцуш. 10 метр ди, хьагуш хӀума дац. Цундела. 2017 годе голландчу мочу машинаш йиттина. Хьалдаьхкина ду, шина машинаш ду, то шайди, ас лийна цхьа Нива яри. И Нивай, юха Рукъманна гер хьаялийна. Служебный цхьа, Шевроле Нива. Иштта цига а йиттина. Хьадаьхкина кхуза ах некъ ма бацарий цу хенахь, ГаланчӀожера нийса дукха тӀе вон сехьа девлла. Кхо буьйса яьккхира, юха яьккхира, кхо буьйса яьккхина. Юха дӀадоьлхуш, иштта дохк ду. Цхьа хӀума хьа ца го, тишле лакхара дехьаш долу малхкаш дий. Малхкаш тӀехьаш кхолхьо, и дехьа цхьа болп хьаьхна олуш и меттиг. Цхьа некъ бара кху йолу тӀера Ӏахьийжа. Вот, иза болп хьаьхна олу. Цига гӀолла дӀа а дахана, оха хӀун ду аьлча, тхайн хьал тӀедевлла тхо, юха дехьа дӀа чу дийса аьлла, тхайн дохк долуш тила а делла, обратно Оьздангалла хьа чу даьхкира, представь, да? Хьа чу даьхна, юха, короче, дӀаяхка дош дац аьлла, чисто хьа а яьккхина. ХӀинца чол чӀогӀа дан дохк, хӀинца более-менее хӀума хьа а го. Компас яц хьа а яьккхина, и строго на восток. Дац. ДӀахьийжа нийсса, и тхайн ши машен йолчу цхьа а ду, 10 метр разница йолчу. Ю шаьхӀид хьийзавеш ву, шаьхӀиде яра и компас яц иза. Ю шаьхӀиде компас нийсса машен тӀе хьийзаш ши, короче, къилбе хьийзаш яц. Вечер. Шариф, хьан яккхал рюкзак? ХӀинца иштта эффективно дац яра. Ей рюкзак. Ей, ла. Еза рюкзак йолчу хенахь, и хьайоккхуш самукъадолуш. Всё равно хаза хуьлу машен чохь Ӏаяккхар.